Билэс кириэппэһин туга кирпииччэтэ. Бу кирпииччэни буоллаҕына 1945 сыллаах ыам ыйыгар сэрии сэриини кыайыы күнүгэр биһиги солдаттарбыт Гитлер дууттан Бункерыттан. Бункерыттан остуолуттан диэн этэ дуу. Гитлертэн булбуттар ол сцена. Ол булан бараннар бу Билиэс кириэппэһэ кирпииччэтэ буоларын билбиттэр. Оттон Гитлер буола бу бириэһи ылбыттарын кэнниттэн кэлэ сылдьыбыт Бресткэ. Ол кэлэ сырыттаҕына дьэ постановочный тохтой баар үһү. Ол онно ол тухары бириэс сиҥир сэриилэһэ ыппыт эбит диэннэр хайыылар эрэ ол ынырык элбэх охрана халдаа бөҕөлөөх кэлбит эбит ол кэлбиттэр туохха барбыт дьоннортон икки киһитэ төннүбэтэх. Ким өлөрбүтэ, хайдах өлөрбүтэ, ханна барбыттара ким да билбэт. Мин буоллааны итинни кытта салгыы в списках не значился диэн Борис Васильев романын туһунан билиһиннэриэм. Бу киинэ буолбут эбит «Я русский солдат» диэн. Бу аайы халлаата тахсыбыта. Онон ис хоһоонун кылгастык кэпсиитилэрин. Бу сүрүн герой буоллаҕына Николай Лужников диэн байыаннай үөрэҕи хабыс-саҥа бүтэрбит лейтенант уол. Бу Бириэс кириэппэһигэр улууспалыырга ыыталлар. Үөрэн-көтөн аҕай дьэ кириэппэскэ тиийэр. Түүннэри айаннаан уонна тиийэн сарсыардатыгар мин кэллим диэн испииһэккэ тулахтаах эбит. Бу үлэлии кэллим, бу байыаннай үөрэхпин бүтэрдим диэн. Дьэ түүннэри айаннаан тиийэн кэлэр, Бириэс кириэппэйэр кэлбитин кэнниттэн буоллаҕына дьэ биир казармаҕа киирэн буоллаҕына дьэ олорон дьоннору кытта кэпсэтэ аҕай олордоҕуна Ассыада түөрт чааска буомбуна кэлэн түһэр. Инньэ гынан буоллаҕына, уол буоллаҕына барар кэлэр сирэ суох буолаалар, мин хайдах буолабын диэн олох наһаа соһуйар, куттанар, бу хаҥа үөрэҕин бүтэрбит сүүрбэтиттэн тахсыбыт эдэр оҕо буоллаҕына тахса тахсыбыта буоллаҕына үөдэн таһаа буолбут, аны кини буоллаҕына били соҕуруу дойду буола хараҥа буолан кириэппэһэ олох көрбөтөх эбит Хассыарбыт тиийбитэ буолла, били уһуктар уһуктубу курдук тиийбитэ буомба быыһынан көрбүтэ олохтоох били уот-уман биллибэт. Инньэ гынан буоллаҕына уол олох түҥ-таҥ бараһыттаҕына буоллаҕына старшина финскэй сэриигэ кытта кыттыбыт старшина олох мунаһын дьэн булан ылар. Булсуһан кэлэллэр уонна дьэ туох баар уоттаах сэриини барытын бу кэпсээттэрин курдук подвалга сытан эрэннэр Эриилэһэллэр. Бастакы күнтэн уулара суох буолар, аһылыктара суох буолар, хантан да аһылык да булар, ботугуон кытта күндү буолар. Ааһан бу уол буоллаҕына били трофейнай военный трофейканан иэмэ саллааттарын ылбыт ол саатынан, бистэлиэтинэн манан ытыалыыр эбит. Сөп. Онон оннук сылдьан эрэн буоллаҕына биир атаҕа суох еврей кыыһы кытта доҕордоһор. Сэриидэ кэмигэр ол төһө да билиэскилиэттэрдээх сэриидэ кэмэ буолтан иһин бу дьэ ол кыыһы кытта ол доҕордоһор уонна дьэ ол еврей кыыһы кытта ити курдук доҕордоһор уонна үрдээх элбэх немец саллааттарын өлөртүүллэр. Ити сылдьан эрэн кини икки генералы көрөр ыраахтан арай көрбүтэ буоллаҕына погон бөҕө буолбут киһи бөҕө буолбут икки генераллары көрөр уонна хомойуох иһин саатын онно ылбатах түгэн эбит онон ти хаабын ылбытым буоллар бу дьоннору өлөртүөппүн дии саныыр онтон кэлин кэлин холобура буолуйааччы эппитинэн уонна Муссолинины кытта Гитлер кэлэн барбыттар эбит кириэппэскэ Николай ти муус устар ыйга диэри буоччоҕотоҕон сылдьан немецтэри өлөртүүр уонна оттон бүтэһигэ буола икки хараҕа суох буолан хаалар онно подвалтан немецтэр булан таһаараллар ону таһаарбытталар була бука барытын халлааттар кэккэлэһэн тураллар уонна чиэс биэрэллэр бу нуучча халлаата соҕотоҕун бу муус устарга диэриттэн дьэ утарсыыны оҥордо диэннэр уонна оттон уол буоллаҕына ол массыынаҕа тиийэн иһэн сүрэҕэ тохтоон өлөр Онон ити курдук бу нуучча халлаата бэйэтэ көҥүл, бэйэтин көҥүлүн көмүскээн бу ырдык халлаан анныгар өллө диэн уһуруйааччы уһуруйар. Онуттан эһиги ити бу списках не значился диэн романы аахтаххытына еврей кыыһын кытта хайдах олорбуттарын, бу кыыс өлбүт тыыннаах диэммит бу кинигэни аахтаххытына эһиги билиэххит. Онно аһаҕас хаалларабын. Кимиэхэ туох ыйытыылааҕый? Оттон үчүгэй баҕайы ити кинигэни билиһиннэрдигит. Биһиги оттон олорбучча мин бэйэм аахпатах даҕаны. даҕаны бу киинэтин да көрбөтөх эбиппин. Онон оттон будущем көрүөм уонна бу кинигэни оттон санааҕын диэммин бэйэбэр санаам оҕуннум уонна оттон боппуруоһум диэн Билиэс кириэппэһин знамялара ханна тиийбиттэр эбитэ буолла. Бу знамялар буоллаҕына сэрии бастакы саҕаланыытыгар улахан аҥаардара гарнизону кытта тахсыбыттар эбит. Онтон буолла хаалбыттар буоллаҕына бу дьоннор үгүстэрэ кистээбиттэр эбит уонна быыскарыккатын кириэппэстэн эмиэ тахсыбыт түгэннэр баар эбит сөп. Ол курдук буолла бу Родион Семенюк диэн 1996 сыллаахха бэйэтэ эт илиитинэн кистээбит знамятын булар Билиэс кириэппэһиттэн Уонна буолла бу уон хаастаах Костя Кравчук диэн уол баар. Бу уол буоллаҕына үс буолан хаалаллар. Бу знаменосец старшина уонна кини уон хаастаах. Бу икки киһи өлөллөр уонна бу пол знамятын бу кыра уолга итэҕэйэллэр. Уол буоллаҕына ол холуодьаска кистээн кэбиһэр уонна буоллаҕына кэлин һэйи бүппүтүн кэнниттэн ол холуодьастан бэйэтэ эмиэ таһаарар. Ити курдук, онон буоллаҕына оттон бу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр бу Москвалы гитлеровецтэр тиийбиттэрин үрдүнэн биһиги биир да былаахпыт гитлеровецтэргэ тиийбэтэҕэ. Бүтүн аан дойдунан Советскай Союз былааҕа ханна даҕаны бу выставкаҕа хотторбуттара кэккэлэригэр улахталаахтара. Ити курдук уоннаттан бу Берез кириэппэһигэр Кыһыл Армияттан тыһыынчаҕа 177 киһи өлбүт диэн ааҕаллар эбит уонна 7 тыһыынча киһи билиэн барбыттар эбит. Онтон немецтэртэн буоллаҕына тыһыынчаттан тахса киһи өлбүт диэн бэйэлэрэ суоттууллар эбит. Онон этэн аһарбытым курдук Минск куоратын 128 сүүрбэ күнүгэр ылбыт буоллахтарына Билиэс кириэппэһэ бу от ыйын бүтүөр диэри от ыйын бүтүөр августка диэри бу биирдиилээн, иккилээн, үстүүлээн тыынна хаалбыт дьоннор утарсыыны утарсыыны оҥорон хойукааҥҥылы көмүскээн киирбэстэри. Онон бу айымньылары көрөн ааҕыҥ, уонна оттон бу «Я русский солдат» диэн киинэни көрүҥ, интэриэһиргээн бу кэлин уһуллубут киинэ. Онон буоллаҕына бу били кинигэтинээҕэр ордук киинэтэ чугас буоллаҕа да. Дьэ онон көрүҥ, ааҕыҥ, сэҥээриҥ, оннуттан бэйэ дьоҥҥутугар эмиэ билиһиннэриҥ маннык тэрээһин буолла диэҥҥит. Сөп, оннуттан бу ааҕыттан билиигэ диэн бырайыакпыт иһинэн ыытыллыбыт билиэс кириэппэһин туһунан эһиэхэ үрдээн кэпсээтибит. Оннуттан сэҥээрбит буоллаххытына үчүгэй. Оннуттан кинигэлэр элбэ ааҕыҥ, сэҥээриҥ, көрүҥ, истиҥ. Болҕомтоҕо тиийимэхтэр.